enw i ddi Siwan a dwi'n studio nyrsio y mam Rhifysgol Caerdydd a dwi'n drydedd flwyddyn. Helo, enw fi yw Elen, fi'n astudio nyrsio oedolion yn Prifysgol Abertawe, fi jyst i gorffen flwyddyn cynta. Da ni'n madolwcus, gathom ni'r ysgoloriaeth cymellion gan y Coleg Cymraeg a mae hynny'n agor gymaint o ddrysau i ni o ran siarad y Gymraeg ar ymchwil adeg gwaith tra'n astudio. Mae Cleifin yn ffeindio fe'n anodd i siarad trwy Saesneg, felly mae'n gallu helpu nhw bod ni'n siarad Cymraeg. Yn enwedig pan maen nhw'n dioddef o fel dementia, mynd nôl i iaith cynta neu dioddef o stroke. Fi'n gweld yn aml Cleifion yn mynd nôl i'w iaith cynta nhw, a maen nhw'n ffeindio fe'n haws i gyfrifo.